그 가나 출가 보 약탕드 주늘 듭 가나 듭수 사스만드 그인 오고 살읍 몽사르 크르그즈강 외치규스 탁살드 두만두 탕든 그르스긋은 샷간 일갱 앗단드 Мелеген екен шумажал мемире бұқтып жатқанды Аязду таңды нажалдың аяған жоқсың жашжанды Назарған албай қой бопсың наристе күтіп жатқанды Оқуға кеткен бөбөктің ойындан ойрын таққалды Аллахым, өзің қолдой көр, емің арманға чексіз батқандың. Үйгізіп қана тодойды, темірді, күйітке ғана салы берімді. Қанаты сынған ұшағын қайғыға салып едімді Үрегін елден ұшырып үйлерді көздей темінді Жүгемес келе жатқан бұ жүк төніп алып өлімді Ажалды ұшақ жолынан айнектей балдар көрінді Томуғы қошы сырқырап, тоғыз ай бойғы көтіргін тоғыт бойын ұрды келінді. Ағалар кетті мезгілсіз, азапқан ұрып сенімді. Арманда тұрам мен дағы, қалқым айталбай емне дерімді. Үшірлі ғана бұтағы қиылып, бүлілір ғана бүтін қырылып. Желменен келген қырсықтан түндіктер жарқып нұр шыққан жерменен қалды ой жұрылып. Күлкісін ұқсақ бөбіктін емі күйті қалдың ұғылып. Жүдеттің ұшақ қырсықты жүректің қабын сайырып Тирек бол Аллах қырғызға емі тілейді дұва жиылып Ақ қардың ғана бетін ой қам бодып Асмандың ғана беті чаң болып, Ақ қалпа қырғыз еліле бала тоғошы зар болып. Манастың елі қайғырды, майыш баса жыл бар болып. Қырғыздың жүзі қам болып, жылдыздың жүзі чаң болып. Шыңғыздың елі қайғырды, Қаттың чына жал өзі бар болып. Сулайман ғана тонынды тағылап Чатыр көлменен сарчедек ұсық көл соң көл барылап Ай көлдің қара ол чоқысың айталбай мұңын алыйлап Қылғы яқ мұңды мұңқанып қомыздың күсі дағыйлап Толырдың ұйлап аққарлы тоқойды тұңғын талыйлап Жетім қалған балыйлап, кесір қалған жарыйлап Туғанын жоқтып табалбай Арман турабыз қырғыз сарылап Жетіген ғана жеті ой жылдыздай
жети дубан кыргыздай, Бишкек ошкадан кайгырып, биригип бир муштумдай. Ыйды жеңен албайбыз, ынтымактай кут кылбай. Көпчүлүк куран окуйлу көкүрөктүн ой муз кылбай. Жараткан берсин бейишин, аттиң жаткан бир жерин сыз кылбай. Кайгысын гана элдин дой бөлүшүп, башчылар гана кайрат айтууда. Азапка салган бул күндү дем жетпей туратың айтууга. Кайрат кылам десем да кайра эле кайгы тартууда. Көз жашы кыргыз элинин көдөңгө муңун артууда. Береги наристелерди берем бир ажал бир келген, эми бересиң кимге тартууган? Кыргыздар гана бекем до туралы, кыргызга гана келген кайгыга. Капталдан карап турбайлы каптаса кырсык айлыңа. Кыйраган учак кырсыкту кыргызга бүлүк салды да. Күйүткө салган бөбөктөр күн нурун көрбөй калды да. Боздотуп кантип беребиз эми бозоргон жердин алдынан? Өлүмгө гана баштың оң ийгенче, адам өмүрдүн экен коногу. Арбашаң алган пенде жок, ажалдын баркы жогору. Кейиштен арга жок чыгар, бейиштен болсун соводу. Жаткан бир жери жай болуп, топурагың ой май болуп. Түрүлөң ой окуп жаназа, тирүүлөр гана себеп болозуң.